Désa Pakraman Tegallalang Gianyar ngamargiang pucak karya agung panyegjeg bumi miwah ngenteg linggih ring Pura Griya Banjar Pejangaji, daweg rahina Anggara Kliwon Kulantir tanggal 12 Séptémber sané sampun lintang. Pucak pamargin karya kapuput 7 diri sulinggih. Pucak pamargin karya kadulurin antuk matur piuning miwah nyukat genah, daweg rahina Redité Prambakat tanggal 2 Juli, taur pedanan daweg rahina Saniscara Paing Ukir tanggal 9 Séptémber, miwah mapapada daweg Soma Wagé Kulantir tanggal 11 Séptémber warsa 2017. Manggala Satu Karya Agung Panyegjeg Bumi Pura Griya Désa Pakraman Tegallalang, Wayan Mupu nlatarang, pamargin Karya Agung Panyegjeg Bumi kamargiang nganutin paruman krama saking pitung banjar. Pamargin Karya Agung puniki karemba olih pitung banjar pangempon Pura Griya. Tiosan nyarengang krama irika, Karya Agung ring Pura Griya taler nyarengang pamangku saking petang désa pakraman pamekas, Désa Pujung Sari, Keliki, Sapat, miwah Manuaba. Pangrajeg Karya Agung ring Pura Griya mawit saking Puri Agung Peliatan miwah Puri Ubud. Tiada lain yang pertama adalah pemutus krama Désa Pakraman yang berjumlah 1.182 KK dengan antusias melaksanakan karya panyegjeg bumi di Pura Griya Désa Pakraman Tegallalang. Dengan proses itu, lalu Bendésa beserta dengan staf melaksanakan kegiatan yang pertama adalah mohon petunjuk kepada pandita sekaligus sebagai yajamana karya, yaitu Pedanda Griya Aan Klungkung. Dan tibalah saatnya hari ini adalah tanggal 12 Séptémber, Anggara Kasih Kulantir, piodalan Ida Batara ring Pura Griya. Bendésa Pakraman Tegallalang Madé Jaya Kusuma ngaptiang, pamargin Karya Agung Panyegjeg Bumi ring Pura Griya puniki prasida nincapang karumaketan krama Désa Pakraman Tegallalang, saha prasida ngardi karahayuan jagat sekala wiadin niskala. Pangrajeg Karya Agung Panyegjeg Bumi, Cokorda Raka Kertayasa, saking Puri Ubud kasarengin Cokorda Gedé Putra Nindya, saking Puri Peliatan, rumasa bangga antuk pamargin karya sané kamargiang krama irika, bilih-bilih katujuang sajeroning ngardi karahayuan jagat. Jagat Tegallalang, khususnya mangda katibén antuk karahayuan, labda karya, indik pamargin, indik nyanggra jagat sami. Kaping kalihné, indik tujuan ngantenang upacara puniki taler ring Bali, khususnya mangda mrasidayang taler ajeg jagat Bali. Ring éntenné ring ketiga, panegara taler mangda, napi wasané, kasukertan jagat sami, sakadi baos wau, indik manggeh laksanayang panca yadnya. Pucak karya Karya Agung Panyegjeg Bumi miwah ngenteg linggih, kapuput 7 diri angga sulinggih. Pucak pamargin karya karauhin Ketua Umum PHDI Pusat, Wisnu Bawa Tenaya, miwah angga puri sajebag Kabupatén Gianyar. Joka Andika miwah Alit Setiawan, Bali.